Ani video kwtalo jotono lamsoka, ang video khaijak balok suka, tini se taisa vlog khaijago. Hwnkhe ani parcel sopaijak, parcel lana bagwi ang tabuk tiyar wngjak, paina jeng paithak jora naitongdi, sak. Obo khai Meesho o juta order rwmani. Tabuk nogo sopaikha, nogo sopai tabuk khulugwi nainai. Obo khai oro kisa khulugwi naijak. Ongo 9 number rimani. Kotorma khe sopaikha. Hwnkhe 8 number khai chikon nai hinwi 9 number rwi rwkha. Hwnkhe tabuk khai kisa kotorma khe nukjai tongkha. Pai naikha kisa. Naidi kotorma khe sopaikha. Ang khe aswk naithok jadi ta. Kai naikha na.